Piali, neno toca lilical tonac. El sol alcanzó su cenit y nosotros llegamos a la 12ª casilla de la 23ª. El tonali matlacli guan ome kiahuitl. Este tonali 12 lluvia corresponde a la trecena Setochtli, en donde Xutecutli, el señor del fuego, el tiempo, es el regente y su corregente es Xipetotec, el ser que se desprende de la piel para darnos el tona. Él también es una representación del maíz maduro. Bueno, este tonali llegó muy tempranito, anunciado por esta ave. A ver si la reconocen. Seguro que sí, ¿verdad? Escuchen qué bonito canta. Así nos anunció esta ave la llegada del Señor a quien ella acompaña, Atlahuizcalpantecutli, ese Venus matutino que nos anuncia a nuestro sol, a Tonatiuh, que en esta ocasión es el regente del signo Quiahuitl. Y bueno, Tonatiuh se ha levantado muy glamuroso, nos dio el tona. Miren, yo he estado muy contenta porque estuve de paseo, ya estoy otra vez en casa y llegué a encontrar mis hortensias floreando. Hay una planta muy bonita que ya ha hecho una flor roja que dicen que atrae a los colibríes. Yo espero que algunos de esos que me encontré en Malinalco también vengan a mi jardín y estaban como 4 cocoritas también revoloteando ahí. Así que el sol nos recuerda que estamos aquí para tonarnos y para embellecer este espacio-tiempo. La señora que nos acompaña como señora de la noche es Tlazolteotl, la que teje los destinos, la que barre los caminos. Ayer cuando veía yo el cielo nocturno, esas estrellas maravillosas, pensé en ese tapiz cósmico que la misma Tlazolteotl va bordando. Y en cada puntada que da, nosotros estamos ahí presentes, nos está tejiendo el destino. Bueno, pues ya con toda esta inspiración que me traen estos señores sobrenaturales y esta ave maravillosa, me puse imaginariamente una pluma de quetzal y les quiero compartir estas letras. En este cielo maravilloso, donde por la noche vemos danzar a las estrellas como pensamientos, surge en este amanecer Matlactlihuan Ome Kiahuitl. Es un torrente de fuerzas creadoras que se entrelazan como hilos en este tapiz cósmico que borda Tlazolteotl. Xutecutli, el señor regente de la trecena, el anciano fuego, y Xipetotec, que simboliza el renacer, se sientan como regentes en su trono de luz, mientras nuestro regente del signo Tonatiuh, el sol viviente, derrama su esplendor sobre nosotros, recordándonos que cada día es un nuevo comienzo, una oportunidad para florecer. Tlahuizcalpantecutli es el portador de la aurora, danza junto con el Quetzaltótotl, el pájaro de hermosura, creando una sinfonía de colores. Esta sinfonía de colores se desplaya en la penumbra, en este amanecer maravilloso, y la lluvia, Quiahuitl, se convierte en un murmullo de ideas. Al compás del canto del quetzal, es un torrente de creatividad que fertiliza el alma, invitándonos a despertar en un arcoíris de emociones, como lágrimas de alegría y tristeza que caen a la tierra. Cada gota es una promesa de vida, un eco de los ríos internos que fluyen en nuestro ser. Quiahuitl, con su dualidad de calma y tormenta, nos enseña que la vida es un ciclo de crecimiento y renacimiento. Cuando la brisa suave acaricia la piel, es un recordatorio de que estamos conectados con el cosmos. Cuando el trueno retumba en el pecho, la agitación del alma revela los caminos ocultos que debemos explorar. Así, la lluvia no solo nutre la tierra, sino que despierta la memoria ancestral que llevamos en nuestros huesos.
Miren, cuando hablo de la memoria ancestral, me refiero a esa información que no se pierde y que está en nosotros por el simple hecho de haber nacido en esta hermosa tierra del Semanáhuac. Hace poco, allá en Malinalco, conocí a una mujer maravillosa y a su dualidad. A ellos les quiero dar las gracias por haberme brindado su espacio y unas experiencias maravillosas. Ella es Kiawik y descubrió que verdaderamente esa memoria ancestral, esa información de esta tierra maravillosa, habita en ella y pudo interpretar una imagen de manera excepcional, una imagen de la Mochtli Borgia. Así que date hoy la oportunidad con esta lluvia maravillosa en la posición 12, que es una lluvia cargada de la luz, del sol y de la magia de Tlahuizcalpantecutli. Date la oportunidad de que esas semillas que traes ahí de información de esta sabiduría de estos pueblos despierte, se abra, germine y más allá de eso, dé una flor y después un fruto. Sigamos con las letras. En este viaje de autoconocimiento, adornémonos con la pluma del Quetzaltótotl, recordando que cada emoción es un paso en la danza de la vida. Si la tristeza nos envuelve, que nuestras lágrimas se conviertan en el arco iris que sigue a la tormenta. Si la alegría nos abraza, que seamos el tona brillando con la luz de nuestras experiencias, un faro de inspiración en el vasto mar de la existencia. Así, en esta sinfonía de Matlactli Huan Ome Kiawitl, con el canto del Quetzal, cada ser es una nota, cada emoción un acorde, y juntos creamos la melodía del cambio, la canción del florecimiento eterno. Eso somos nosotros, un florecimiento eterno. Y bueno, pues como no nos puede faltar la parte versada, les voy a leer esto muy bonito que dice así. Vamos a poner al Quetzal a cantar con nosotros para esta lectura de estos versos. Y dice: Matlactli Huan Ome Kiawik. Tú que tejes en el cielo el destino, hilo de luz y sombra entrelazados, en tu esencia brota la vida. Como la lluvia que acaricia la tierra eres hoy, Matlactli Huan Ome Kiawik. Danza de Xutecutli y Xipetotec, el fuego que renace en cada amanecer con Tonatiuh, el sol eterno, que vierte su oro sobre nuestras almas, iluminando el camino de la creación. Tlahuizcalpantecutli, en tu abrazo la aurora despierta a los sueños dormidos, y el Quetzaltótotl, tu fiel compañero, canta la belleza que inunda el ser, en un canto de fertilidad y esperanza. Oh, Kiawitl, lluvia que trae la memoria susurrante como la brisa de la tarde, tus gotas son semillas que germinan en los corazones sedientos de cambio, en ríos de emociones que fluyen libres. Si la tristeza golpea con su peso, que nuestras lágrimas sean el arco iris, un puente entre el dolor y la alegría. Y si la felicidad nos envuelve, que seamos el tona brillando en la vida. Eres el ciclo eterno de la cosecha, fruto de nuestro ser en constante evolución. Cada hito, cada emoción, un paso, tejiendo el tapiz cósmico de nuestra existencia, donde cada hilo cuenta una historia. En tu luz encontramos el refugio, en tu sombra la fuerza para surgir. Oh Matlactli Huan Ome Kiawitl, guía de nuestro viaje y de nuestra esencia, contigo florecemos, junto con el amor. Y nuestro conjuro es el siguiente. En este amanecer, en este despertar con el canto del Quetzal, junto con el rocío matutino de esta lluvia maravillosa, yo soy la gracia, yo soy Matlactli Huan Ome Kiawitl, la lluvia que flechada por el sol se despliega en colores que subliman el ser. Hoy yo mismo soy la inspiración del poeta, el arrullo de los corazones. Yo soy el aroma a tierra fértil donde toda semilla germina. Un placer compartir.
Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal en YouTube, Lili Caltonac, porque Lili Caltonac no te abandona. Siempre es un placer estar aquí contigo y cantar con el Quetzal y salir y llenarse de la magia de esta lluvia en esta 12ª posición. Atlacli Juan Ome Kiahuitl. ¡Tibota!